Karbi jutang ahem kekimji aphan CEM arideng pen long-e kesompon. Rongni arat chelangpet pen tovar kachesemarpon. Karbi Lammet Amei tiripi asai hem Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ahin pen kangpupon. Silonijan Rainforest lapen Deopani Beat Forest kaparlo Bonoria alongle aron re pen hem kachekim. Langpher constituency kaparlo Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kuti isi kepanongpon Karbi Jutang ahem kekim kerangponji aphan There niphai ingkoi ra throk arni long-e sompon. Birta keripdun ahut kethanpon atengke kedamtang 2021 aningkan ahut Doctor Tuliram Ronghang Karbi Jutang Aklam along kevang pen kachechak tekang kuti isi ahem kimrangponpo pusi chechakponlo. Sonsi bangso alam chak ateng pensi pini long-e somponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pherangke athengno pangdakpon. Langpher ajutang asong along ameiphu Kehai Timung lapen kongchunbang Bhaiti Ingti atum Langpher ahavar jutang alamthe jutang jubat aphan katalon piji adim kasiksak kathora thepik kedokok ajoine 2021 aningkan Doctor Tuliram Ronghang kevang ahut abarim MAC Ramsing Timung kedobom ahutsi pinpur alo pi pajordunlo. Lasonsi pini arni ke ahem kekim kerangponji mate jutang ahem kepathirji aphan pura non kekhibom EM Madhuram Lekthe sitame bor-iponsi Langpher ahavar angkang aphan kemesen angthek vanpilo. Lapen labangso ahem lake scheme krepho finance fund pensi kimrangponpo puta pachinipon. Lasi labangso along jutang asong along klembang kethe keding anparta MLA, EM, MAC atum sitame chetongdun. Lapen KCS Sertalin aningkan plengple aphrangsi labangso ahem patangponpo puta CEM ahin pen ningjepon. Halapu Langpher arat atum sitame CEM ahin pen lapuson jutang aphan panong pen cultural complex ahem kekim pipon ajok choro pi pajirdun rinti. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo birta, Malong News. KCS, Langpher Zone. Karbi Cultural Society, laso Langpher Zone atumsi neliphan aphrang, ningkan hini aphrang pinpur alo nangpilo, ladak cultural complex nangji pulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen neli lamchak pilo, 1 crore atangka piponpo. Laso ateng pensi pini arni yok somlo. Aphrang ke dak pilo, amat inut contractor aphan pan klempon pedet ase COVID. Ko dak local MAC lo, EM Madhuram Lekthe patir piponsi non dak prapjin pen Sertalin Karcho Taralangso along laso aphrang aphrang Karbi Festival laso Karcho Sertalin aningkan pining archo ko muning loi. 2024 aningkan laso Karcho aphrang aphrang kapetangji aphansi, bor-iponji aphansi, klemponji aphansi, bor-i. Tok lo, pini dolang. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Amtereng, Rukrak, Bokiching Tisso arong lapen Rongchomang Senar arong amekar do-an atum edon pen tangka pharo krepho an chirungsi kaheno thektik atovar kachesemarpon. Lasonsi kedamtang penang an aningkan pen sitame labangso Rongni arat atum ahem an gari motor haihui kachepon longji aphan pura Chinthong along kejapon EM, MAC pen chenglok penang an kethe keding atum aphan choningridunlo. Lapen kethe keding atum sitame nangsemar pipo pu batai batai lamchak chechak sitame pini arni anta semar pipedetlo. Bangso ajoksi methang arphek hanso haihui tiki pen chojor chot pen sitame tangka chirung chereksi tovar chesemar nangkoklo puta rat pen lamthe chepaklangpon rinti. Chinthong pen Longki Bey lapen Vothatlangso pen Khorsing Terang nangkelo birta, Malong News. Ladak nelitum Rongchomang, Rongchomang abangke. Ladak nelitum non laso kam paklem ba nelitum Rongni arat kachirung si kam klem. Lasi laso akam klem theklok pensi nelitum ta therak nai. Abatai batai nangchechak tekang. Put, election vang ta lapu ha Prodip Rongpi akai pen an Abhijit Kro ta chiklo phot, chiklo song sinet kep par tanglo. Ta alangli ta so ta chechaklo. Chechak pen alam chetin et kachechak alam chevarat latum. Lasi nelitum ke kapatherakji pusi methang si adon tin inut pen pharo krepho nangpitun dolo, suri nangpitun dolo, suri pho nang dukpi atum dolo, jate komatsi asapso muchot, dolong thek muchot atum abangke cheparai si laso akam keklemlo. La Rongni pen don ko-an do-ik pen? Rongni pen nelitum don throkkep do. Jasemet pen laso tovar ko Rongni dolo ko-an si kachele la ko-an a kilometer dolo kailo ba? A kilometer ke ave, la asapso la Harlong chak lo ajoine chot. Laso Harlong le keparlo le tangte, anke la-an ke methang tu pen le chihut sita gari ke linu. Lasi laso la ladak an nangpajok pitha puta kedamtang Abhijit Kro akehai aphan ta chopulo, lapen Prodip Rongpi alangli doboi ahut ta nelitum ba batai batai ta chiningrilo, lapen aphrang ahut la Abhijit Kro a-election selang a-ticket hangbom ahut ta nelitum non ason a-news media pen chiningrilo, sita nangrapre. Laso apotsi methang si chirung pensi klem nangkoklo. Tangte nangtum lamthe nangchechak lason do mante aphrang? Lamthe nangchechak ke lake abatai ta kheng un-edet anlo. Abhai kani jamesenlo, neli ahin tongpi habe pen ya bang lasonlo, neli ta lasi dak university, neli mekar, ladak Sena arong, la Duda arong, neli mekar ton oke banglo, sisai itum kachingrai pensi, itum ta non jaru kachojor, abe si itum ta sika cherung ra, lasi laso tovar pichu nang, pusi sorkar pen erapre, sorkar ason mu dorkar pa therak nang. Itum si rong asor itum chirung senang itum ke jo pada si ala besi neli tongpi abi pensi neli pengka pensi rong asor ta bang nangmani lo ta sini eton pen pharo kre phopho nelitum chirung pensi pini ladak area kevanlo lasi neli ahin pengka lasi ri da kardom. Kedamtang pharo kre sirkep ra throkkep ra throk asengkan amahang kethek Karbi Lammet Amei pining an ke ningkan phokep ra throksi an nangplengtanglo. Lasi labangso asong lake Karbi akhei along aman kethenei asong lo. Karbi Lammet Amei ningkan phokep ra throksi kepleng arni Karbi Lammet Amei tiripi ahin penta Diphu Lumding Road amethang asai hem along talondun. Labangso arni along pachetongdunsi Karbi Lammet Amei aphan panong lor pen Karbi Anglong Autonomous Council atum longle kethikpi along hem kimi sitame ingpupon. Lasi labangso ahem kimi ke jasemet non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme pensi Karbi Lammet Amei atum aphan pajirpipon. Athe kedamtang lapu-an aningkan sitame Karbi Lammet Amei ahemtun thirklong alongle ahem ave. Laso ajok khei along aman kethenei asong pusita chijinso meme angthek si dolo. Lahai kadokave alam mathasi Karbi Lammet Amei atum aphan thirklong alongle lapen ahem kethikpi ajok Karbi Lammet Amei lapen Karbi alam alamet kachinghonpik atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro chepajirpon rente. Labangso ajaimek adap KLA tiripi ameiphu ahin pen song alamai ingthurpon. Laso aphi KLA ahem kimi kangpu ajaimek chengpon. Jaimek along KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun. Lasonsi Padma Shri Dhaneswar Ingti, MLA, EM, MAC, hamphang asong pen chenglok atum chetongdun. Jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ahin pen KLA asai hem along mesen kejun alang Paisong Longkam Teron akumlin pen chenglok ason ason chiklo jonthom angbong patangponpo puta lamchak chipipon. News Desk Report, Malong News. Pherangke atum Bokajan along, Bonoria alongle along aron re pen hem kachekim atum do pu arjulongsi klardak pen abirta kelongji aphan adim an humri damlo. Birta kelongdun ateng ke kedamtang There niphai ingkoi ra throk arni ingnam raikom saikhi atum ahem pridam-etlo, sitame laso ajo amatsi chekim thudetlo. Lasonsi labangso ahem kachekimpon longlok mate aning kepathedun abangphu do pusi ongdung arat atum chethanpon rinti. Lasi lapuson ingnam phalangno pen aron re pen hem kachekim atum aphan ingnam raikom saikhi atum ahin pen kopisi saidengpon nangjima ke aporsi thanpon. Hanjanglangso pen Rajib Saro pinang kelo birta, Malong News. High School kelongji aphan SMC a President pen kachiningripon. Pirthe mek kachechar-i ajakong ke lo kethek henlo. Bonta lo kecharli ahem jongsi kemesen ave pulote kopusonsi manpo. Pharo kre sirkep ra phokep ra nerkep aningkan pen kikimpon a school ahem nonpu anta kecharli aphan mesen avarsai longponpe. Kenangsot ason amung ave. Badong Govt ME School aphan government pen kepangkre ajok asai hem tame kemesen angthek avedetlo. Lasi prapjin pen Badong Govt ME School aphan high school angdeng an kepon lapen mesen asai hem pen chenglok school ahem repairing ji aphan sitame school SMC amephu Godson Terang pen kachiningri pedopon. Hamren pen Rustom Ingti nangkelo birta, Malong News. Mate Badong ME School along dak ke ningkan 1958, 1950 ta ningkan si labangso school kimlo. Sitame government mate nelitum rong pen kachelang krang pen ajoksi dak ME School non anta ME School si dobomlang. Ahormu nelitum dak hostel along nangpo lapen high school ta arlu nangpo aronlo. Sitame nelitum pini public meeting pen chethan chepiri amei mate SMC pen organize lapen headmaster pen chenglok, second master lapen rong isi sorkari gaonbura lapen center gaonbura pen chenglok, kadokave dak KSA president atum pen an sitame itum chingki chingvai ponsi pini labangso school along pining pen ke kapangtang pon lethotji neli bangso ME School along a president lo, SMC a president mate neli ke pining pen an ke ningkan hini plengple chelang plengpo mo August mate Paipai chiklo lote neli ningkan hini plengpo lo. Lasi me pining pen an ke admission openly free lapen dak kedorde, kechok kechokche ko-an me dak kelang kangsai lapen government pen nangkerap nangji a-rule kedo-an ke normal ke nanglebomlo lapen dak kacharli atum an sitame mesen pen kacharliji lapen labangso ME School sitame dak ke abarim nailo aphrang ke ha Jengkha pen ha Boithalangso pen anta, Boithalangso along ke non ke hala Tika Gov ke, Tika ME School ke non Boithalangso alongsi leroklo. Ha Tika ME School pen dak ke ove ove lo lapen latum ke phurun isi vetlo. Lasi puta ha Rongpangbong pen ha Langkeroi pen ta daksi lo nangcharli lang. Lasi labangso ME School sitame non an nelitum aphan high school nangpipelang lapen dak government pen sitame non master ta asapsup akekom kedamtang teachers mate master kekom pen ajoksi dak asapsup school abang vik chelo sitame kedamtang ningkan pen pining an ke jakong chepharang amei atum ingni ponbom pen ajok pini arni an ke asapsup pining pen an ke memuchotpo pusi neli pen ta ning chethe lapen dak kelang ka-ora ke neli school president hoi pen government atum anta nangkelangdunji lapen rong asor anta nangkacherap nangkachedodunji aphan an lapen organization kedo-an atum anta nangkacherap nangchedodunji aphan nangtum aphan anta labangso birta chatai pen nangpachini lapen nangchiningrilo, kardom. School asarnung pethang alamthe abang ke lake aphrang ke halasi school lo. Puthoi pita la Sarva Shiksha pen nanglethulo. School lalo pethe hala abang ke school office ave. Non hala office abang ke, non halaso school ban abang nelitum school staff mate office si pinchonglo. Sitame labangso abang ke nelitum ketong-un-e pu alam cholo lake SMC atangka pensi chobonaipo pusi nelitum alongsi tangka ta dolo. Alangli headmaster ta do, headmaster riding si tangka poisa ta dolo. Sitame government ta un-an nangkelangji aphan nanglang thek asonte lalo. High school ka-upgrade ji aphan pi pi sorkar aphan. High school ka-upgrade ji aphan ke sorkar aphan ta application, KSA president dak Bamon Timung pen ta pinan application kipitang ta dolo lapen rong asor ke chiningrитang ta dolo. Government ta asapsup ke nangkelang pangkre asonsi theklonglo. Sitame alangtum ketong-un-e tahailo. Sitame itum high school kelongji aphan ke 2024-25 along ke high school longvek nangpo si ning chethelo. Lapuson thakthak labangso school along LP ta do lapen non ME along ta dolo sitame lapu-an ajir keding ta boundary wall avelang, laso aphuthak nangli ahin pen government ahin kopi chiningri? La Badong LP humni do lapen ME hum do. Along ta school wall abang ke nahok ta avelang. Lapen toilet hem Rongchirim LP school ason ta toilet ta kememe ason lang. Lapen LP school, Badong Govt LP school dak ke vote kejok polling station ta dak left right kedo dimlo, dak ta kememe ason ta dolang. Lahei aphuthak ke government atum kelang nangparsikji aphan, lapen PS along tame ilitum dak ke jat a-government le nangrup ta dak ke kehai ponver adim lang. Lasi dak ke nangkelang chariji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok song kedo-an tame kelang nangchariji aphan kadokave aphan tame neli ahin pen ta chiningrilo. Mukro along apran kedamjui Karlitang Bidya Sing Lekthe achor Basapi Timungpi asarpi sabora ahem chedamjui. Kedamtang 2022 asengkan Phaikuni niphai 22 arni Mukroh along alam ki kedo ahut apran kedamjoi Karlitang Bidya Sing Lekthe achor Basapi Timungpi kopi koson aning kachethe kave pen lone labangso Karlitang Bidya Sing Lekthe arong along dodun thekthelo pu pen hormu hortar an chesik chedang ponsi asarpi atum ahem ansi chedodunpo pu pen Jaluk Langteng Lekthe arong pen chetereklo. Lasonsi alangli dak pen kebarpo pu ahut Karlitang Bidya Sing Lekthe asarpi asarbura atum an kekhangdun sitame kroikre thipsi dak pen barjuilo. Puthot pherangke atum karju ahut ke Karlitang Bidya Sing Lekthe achor Basapi Timungpi pen nangpachinidun ateng pulote alangli tepo akleng mate Karlitang Bidya Sing Lekthe a-ik akleng abang kangton kangthi lapen thurnon damnon pusi pulo. Laso ajoksi alangli ningduksi dak Lekthe arong ke dodun thekthelo, lasi alangli pipo ahemsi chedampo pusi lamthe chethanpon. Chinthong pen Longki Binang kelo birta, Malong News. Api abang nohok padoni padona. Ta Lekthe akur pa ponlongle, lapen osomar aphan fixed deposit thapi vek nangji, lapen CEM EM ta putikang veklo, mane compensation atangka, lakh 13 atangka kedo apot, laso atangka ke inut pen lakh 2 atangka ke fixed deposit thapi pete, neli ke lake ne ke kondat mane ke ne abeng kengkon mena konglong neli lake. Lake netum kroikre. Nanglitum tangka ajoine pensi kehoi ra nangtum khun kai kachiru le pu. Te people aphan isi lo menta hiri ende. Na nangtum na, kom se kom nangtum bang nangji ke. Osomar apu pleng pe nangtum buji thek nangji. Nangli nanglok heta amek ave, ano ave, ano kangthong amek ave, ano ave. Pute, people nangtum lason matha thek. Nangli ma, nangli. Te, mo me-et te me-et lo, mo hingno tak nangliphan nangli, nangli. Dak hita nanglitum si. Kelang te, api pono, aso pono nangne, luke. Nanglitum si la chinghon thekthe pulo. Chinghon thekthe. Bak king nang lang benon apor. Arbak king nang lang benon apor. Arbak king ho. Kimi atum ko. Koson alongle phelang ente? Chini laplo. Hidi longle pipte ko ajoine lo. Nangli lo pangchim abang lo. Nangli ta thitheng ko ta nangchethan laplo. Nanglitum epasungse kali. Non akimi det dunlo, akimi akichok det dunlo. Neli so ke henodak lo ke neli si pondetpo la-an vele. Ani tangte non nangli sopi abang ke dak pen labangso arong pen dampo pulo he. Laso aphuthak nangli kopisi pupo laso alam abang? Mane neli ke bibe pupe mate. Aphrang pen ta neli ke dak arong padolongle pu ne pupe. Neli ke pupe ajoine si cho aphrang alam kedo kachibohong. Ingki lam ithe ta ingki abang ave pu hoso ta. Ke nelitum aphan ajo nangchiphalo, nelitum vangjuilo hoso ta. Anke, ho nelitum vangpak aphi ansi lam ithe anta kangki puke hoso ta. Ko-an lone dak kepasung, ko-an lone aning kepa-oi hoso ta. Alangli chivoidet pen ta. Amatsi nelitum ke ajo sita nangchingthum noi pulo hoso ta vangpaklo. Gari chevandetlo. Anke hoso ta chethanlo. Oh, non kevangji ta e jo. Bang ahi ahi pen ta. Vang alang. Ahi ahi pen ta vang alang pulo. Saguri sita me jo, non kedam nangji ta. Ho ahi ahi ta do alang pulo. Amatsi nelitum kroidun haplo he to. Ante klem nangji do-o lang pulo poklem noi to. Nangtum do pamenon, tha pamenon. Nangtum langpon pamenon. Pen non ke belek kedo pusitame non ke inutvet apot ilong do, ilong do non, non ko kedo ritha. Hem ta kim ritha, ting ta nam ritha, ja ta nam ritha apot. Jo non ke nangtum la ilong do, ilong do non, bang pian kedo lang, pusi neli kepulo de, hoso ta. Anke a-oso ilong do, ilong dolo. Amat koson koson pen tong bang aning ke-oi ason kedo lone neli ta. Cheloving mati. Neli ta asarpi ta chetebok het kali. Amatsi neli ke jo non ta dove nangphalo. Chebohong dolo pai pu kachiru kaningje, kachiru kaningje lo amatsi. O pai vangvek nangji. Penap ama vangvek nangji. Gari vannon, vannon. Tangte nangli abang hande, kopi athe pensi dak labangso arong dodelo pu kedampo pu laso alam abang thandak pen, klardak pen than hate laso alam abang. Nangtum ta nelitum ahem isi angbong alam nangchindunde mati. Nelitum methang si chichinilo. Arnivang ta mane laso tangka poisa ajoine hedi. Neliphan abang ekdom nangchek ber nangpu ber jalo jo. Nangthak ponpe, nangpi ponpe, nangnuvet chicholun, soldier he. Kai than ti nangpadolongledetlo neliphan he. Kaita hedi. Damo, pilo atum ta nephan pu he. Damo, ninghang damo, ingboling bonoi. Nangpinan kaprek kedo aphansi chedampo pulo ke. Neliphan pu he. Lasi neli abang ta ning oipik anlo. Do-o nelitum hedi ning cho-oi athe he. Dopik. Jasemet pen laso alamthe nangpu abang, komat abang lo labang nangpu abang. Bang hai atum abang. Latum si nangpu. Bang madu ta nangpudun bang ave he. Latum anchot nangpu ke. Na, pulote non nangli ning chethethe mate ladak arong pen dam pu bai labangso alam thinang pu alam pen lo ha. Lahai alam pen lo. Alam ke. Ning samsedetlo, ning arongledetlo. Lasi konat mane ning keklar adim si dodampo. Lasi neli bang hedi. Ha neli pai neli po atum akengri si dodun kokop lo. Hadak mane em, hadak kening chek bang avelo mati. Angku bang avelo mati. Dak la ning honpon bang do, pusonte neli ta dodun thekpo he. Anke hem isi amonit atum si nangchinghon hedet, rong isi bang ke thangta puthai ave he. Rong asor atum aphan bang ke puthai ave. Chinghon dun o. Sami la hem isi amonit atum bang si kene lo. Inut banghini he. Antum aphan pupe hedi hem isi pusitame he. Antum aphan ne patang pondet e neli ta. Inut banghini kechokche ajoine pen. So ajoine pen si neli bang ta ning oilak si kedampo. Tangte nangli bang ke dak arong pen dam mate lapu vangve pin khangjang pu pulma mate koson bang lo labang ko matha nangli bang. Neli pen ke vangji. Neli ta he. Vangji. Vangve pinpo pu ke neli ta mathathe he. Vangji. Ta, ta. Ning cho-ai ajoine lo mati. Ini pen neli ta damde mati. Ning cho-ai ajoine lo, ning arlo. Aklong pen alam madu tang chiningde mati. 57 angdeng Karbi Lammet Amei arni ketalon pon. 1966 asengkan There niphai 27 arni Karbi Lammet Amei thihek pen KLA amahang patheksi pining mate 2023 asengkan There niphai 27 arni anke ningkan 57 an nangplengtanglo. Lasonsi Karbi Anglong along KLA tiripi pen chenglok Hamren arongsopi, Hamren ahithi barim along Karbi Lammet Amei asai hem along tame ningkan 57 kechok arni talon ponlo. Bangso along aluhi aman pen lakha 20 Vothatlangso LAC MLA Rupsing Teron, WKLA ameiphu Sar-im Bey, kongchunbang Ramsing Kathar pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen sai pachun pon. Hamren pen Rustom Ingti nangkelo birta, Malong News. Nijang longri amei, Karbi Lammet Amei, dak asai hem along Karbi Lammet Amei batai 57 abatai kepleng abang athek arni katalon pon pedolo. An laso katalon ahutsi pini arni amatsi isi ketok kelang aputhak kacheseke laso ajai mek ta pedo ponlo. Laso kacheseke abang ta pedo ponlo. Ketok kelang mane itum kitap ketok ba lunjir lamjir ketok, lahei ketok choklim aron pen tok thek nai performance aseke kebi ponlo. Laso aseke ta dolo. Lalo, ke pini lo sini ajai mek ke lahelo dak bako ke dak lamba kangthur dolo, pare kachekemo dolo. Chekemo det pen ke laso pen kacheseke ajai mek lo, aphi ke arat le kom som same rat amei lo. Rat amei lo, rat amei dopelo. An itum aluhi sarpo kechang pen ke dak itum 20 Vothatlangso LA MLA akai Rupsing Teron masi aluhi sarpo kechang ponlo. An labangso amei along kopai amei itum Lammet Kuru. Lammet Kuru akai Sikar Tisso ma same nangchetongdun pen alangli ahin pen masi la kacheseke along ta nangchepedukdunlo. Lalo, lasi program ajai mek pini ke la-an chot ho, lasi mesen pensi ajai mek kechunlo he. Pe la Adam Asar along kedamtang apor tame la lothi ilongle pu abang nanglitum pen pulo seme laso ajutang ma nang ta virve lang. Labang ke nelitum lamai pen ke pupe lang he, te labang ke Karbi Longri Amei aphansi kepu. Karbi Longri Amei aphansi laso alam ke kirip kedeng pon pusi neli kachingdun. Lamai lamai pen ke pupe lang same kepu nangji alam pen dak lata. Athe lahei abisar lahei aron ke ilitum Karbi akhei along ke ave aphrang pen ta. Non ke hala kamane kaprek kaprek akhei atum abang kelangdun pen kerongdun pu alam pen dak. Lasi bang akhei ajutang jubat anim rokom ke ili kerong lang nelo, methang anim rokom jutang jubat anta do la anta ilitum si do. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.